Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зы лъэбакъуэкӏи къикӏуэт диӏэнукъым. Хэку зауэ иным и зэманым ди сэлэтхэм якӏуа лӏыгъэ гъуэгум хуэкӏуэу Марыхъу щхьэдэхыпӏэр къызэранэкӏащ хэгъуэгум и гуп къыхэхам. Гуэдз хьэдзэ къэскӏэ лъапӏэщ. Лэжьыгъэ ӏухыжыгъуэр и гуащӏэгъуэу щокӏуэкӏ Хьэбэз куейм и хъызмэтхэм. Лъэтоп губгъуэр къэзыгъэплъа джэгугъуэхэр и кӏэм нэсащ, Ботэщей и деж къыщапщытэжащ мазищым щӏигъукӏэ екӏуэкӏа лъэтоп чемпионатым щытекӏуахэр. Мы гъэм Къэрэшей-Шэрджэс Республикэр илъэсищэ ирокъу. Абы хуэгъэза ӏуэхугъуэ щхьэпэхэри лъэныкъуэ куэдымкӏэ щокӏуэкӏ. Зы лъэбакъуэкӏэ къикӏуэт диӏэнукъым. А къыхуеджэныгъэм щӏэту, Хэку зауэ иным щыгъуэ Кавказ щӏыналъэр яхъумат лӏыгъэрэ гуеигъэрэкӏэ псыхьа ди сэлэтхэм. А псалъэ дыдэхэм тету гъащӏэ мин бжыгъэ здагъэтӏылъа Марыхъу щхьэдэхыпӏэм щыхэкӏуэдахэмрэ Урысейм и лӏыхъужь Ботэщ Къэнэмэтрэ я щӏыхькӏэ мы махуэхэм гъуэгу теуват ди хэгъуэгум щыщ гупыр. Фэеплъ гъуэгум ирикӏуахэм хуэгъэзащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Гъуэгу щытехьэну яубзыхуар Кавказыр зэрыпхъуакӏуэхэм къызэрыӏэщӏахыжрэ илъэсищ щрикъурати, махуэр уфауэ нэху къекӏат, пшэхэр техьэтечт, уафэгъуагъуэ макъми щӏылъэр къигъэдаӏуэт, уэшх мащӏэ къытрипхъэт. Ауэ кърикӏуту къешхарамэ, зыми къигъэзэжыну ауи игу къэкӏынутэкъым, апхуэдизкӏэ ящӏа мурад дахэм хуэщыпкъэти. Гупым хэтащ нэрыбгэ блыщӏрэ маршынэу пщыкӏуплӏрэ. Ставрополь, Краснодар крайм къикӏахэри я гъусэт, зы партӏэщӏагъэкӏи я ныбжькӏи зэщхьэщыхуахэт, ауэ фэеплъым зэришэлӏахэт. Марыхъу щхьэдэхыпӏэм хуэзышэ гъуэгум теувахэр япэу къыщыувыӏащ Кавказ щхьэдэхыпӏэр зыхъумахэм я фэеплъ сыным и деж, и хъуреягъыр зэщӏагъэкъабзэри удз гъэгъахэри и лъабжьэм щагъэтӏылъащ. Нэхъыжьхэм гуапэ дыдэ ящыхъуащ гупым ныбжьыщӏэхэри куэду зэрыхэтар. Нобэ фэеплъыр зыхъумэну къызылъысар дэра? Нобэ къынэзыхьэсахэм дэ къытӏэщӏалъхьа? Дэ къытӏэщӏалъхьэри, иджы дэ зыӏэщӏэтлъхьэжын хуейр дэ къыткӏэлъыкӏуэхэра? Дауэ зэраӏэщӏэтлъхьэныр мис мыпхуэдэ хэкупсагъэ ӏуэхугъуэкӏэ? Иджыпсту а дызыдэкӏа бгым, а дызыдэкӏа щхьэдэхыпӏэхэм фэеплъ сын дапщэ тет? Дэтхэнэми игъэбелджылыр Хэкур хъумэным зи щхьэ хуэзыгъэтӏылъахэра? Аращи, сэ сыт щыгъуи сигу ихауэ, си псэр си псэм зэщӏищту мыпхуэдэ хэкупсагъэ ӏуэхугъуэхэм сыхэтщ, сабийхэри зэрыхэтыным сыпылъщ. Марыхъу ухуэзышэ гъуэгур ауэ джэгу цӏыкӏукъым, бгылъэрэ псылъэрэу зэхэтщ, нэгуми къыщӏэгъэхьэгъуейщ щӏымахуэ къурпэнрэ уэсыр зэрихьэу зи хэку зыхъумэжа сэлэтхэм я фэм дэкӏар. Мы щхьэдэхыпӏэхэр зыхъумэну дэкӏахэм фи нэгу къыщӏэгъэхьэт ӏэщу дашам жытӏэри ӏэкӏэ. Ар щӏымахуэ къурпэну, абы апщыгъуэм япэм уэсу къесу щытахэр сыт хуэдэ? Ар сэ куэд щӏэзджыкӏа мы щхьэдэхыпӏэхэр хъумэным зи гуащӏэ хэзылъхьа, зи гъащӏэ зыгъэтӏылъахэм, зи щхьэ зыгъэтӏылъахэм щхьэкӏэ уи щхьэфэцыр мэтэдж абы уеджэмэ. Ахэр пхужыӏэнукъым. Модрейхэр фашист къапэщӏэтхэм сытри яӏэщӏэлъу, Дэ ди совет сэлэтхэм я хэкупсагъэра текӏуар, зэрыхэкупсу, я щӏыналъэр, я хапӏэр, я хэку фӏыуэ зэралъэгъуара абдежым нэхъыщхьэу мыхьэнэ зиӏар сэ сызэреплъымкӏэ. Псым зэщӏилъэса гъуэгу ӏыхьэр къызэранэкӏа нэужь гупыр тафэм къытохьэхэри унэ ӏэрыщӏхэр щаухуэр, пхъэ мафӏэри зэщӏагъэст. Илъэс ищӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мыбдеж къэмыхъуауэ зэхэуэ гуащӏэхэр щекӏуэкӏт, автомат пӏэнкӏ макъымрэ лэгъым мафӏэмрэ къапэджэжу бгы къырхэм джэрпэджэжыр щыгъуахъуэт, нобэ ахэм я пӏэкӏэ макъамэ ӏэмэпсымэм и бзэпсхэм ӏэпэхэр ирожэр, кърухэр жыхуиӏэу зауэ лъэхъэнэм къагъэщӏа уэрэдыр къришу. Зэхахыу пӏэрэ а макъамэр зи псэр хьэршым хыхьэжахэм? Зэхащӏэу пӏэрэ я фэеплъыр зэрыуахътыншэр? Дэтхэнэ зыри гупсысэхэм зэщӏиӏулӏауэ, ауэ мурад ящӏам хуэпабгъэу, Гъуэгу тоувэжхэри, Марыхъу щхьэдэхыпӏэм хуаунэтӏ. Ещэр Муминат, Даур Фатимэ, Бостэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лэжьыгъэ къехьэлъэкӏыныр щызэхаублащ хэгъуэгум и хъызмэтхэм. Хьэцэпэцэхэр ӏухыжыныр зэлъэщӏагъэхьауэ мы махуэхэм мэкъумылэр ягъэхьэзырыр. Дяпэкӏэ нартыхур, семыщкӏэр губгъуэм къихыжыным пэрыувэнухэщ. Хьэгъундыкъуей къуажэм щызыщызубгъуа Нарт хъызмэтым гъэр къызэрехъулӏамрэ зэфӏих ӏуэхугъуэхэмрэ щыщӏэтплъыкӏащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Илъэс къэси хъызмэтым елэжь щӏыгу гектар щихым щӏигъу. Мы гъэми абы и кӏэ къэкӏуакъым. Нэхъыбэ дыдэу ящӏэр нартыхуращ, ар гектар щищым зэрынохьэс. Семыскӏэр гектарищэм трапхъащ, кӏэртӏофуи гектарипщӏым нэс хасащ. Хьэцэпэцэхэр гектарищэрэ ныкъуэрэ хъути, мыбэлэрыгъхэу, уэшх къахэмышхыу и зэманым кърахьэлӏэжын яхузэфӏэкӏащ. Пхъэш Борис щӏым йолэжь илъэс щэныкъуэм зэрынэхьэсауэ, и лэжьыгъэм хуиӏэ лъагъуныгъэмрэ ӏэзагъымрэ ар ноби жану губгъуэм деж. Гъэр мыӏейуэрэ екӏуэкӏа мы гъэм. Хьэцэпэцэ ӏутхыжахэм гуэдзым центнер пщӏиплӏ къыдита, ячменым пщӏищрэ тхурэ къыдита. Ар фӏы дыдэу плъытэ хъуну е ику ит? Ну, фӏы дыдэу апхуэдэу мысткъым, ауэ ику итщ мысту. Мыдрейхэм нартыхухэм я щытыкӏэр ӏейкъым, семышкӏэри ӏейкъым. Ну, уэр къытхэуа мы мазэ блэкӏам, ауэ догугъэ ари тӏэкӏу зыкъаужьыжыну мыстыну. ӏейуэ зэран хуэхъуакъым жыхуэпӏэ. Тӏэ, ну, зэран хъуащ, ар мыхъуу ӏэмал иӏэкъым, ауэ щымыхъу щымыхъукӏэ зэрыхъуар хъуну ар. Дэ иджыпсту мэкъумылэ гъэхьэзырынра нэхъ мысту дызэлэжьыр. Хьэуазэхэр тшыхьри етшэлӏэжа икӏи мо сэнтх жыхуэтӏэм мэкъумылэм йолэжь, мэкъу ягъэхьэзыр. Лэжьыгъэр къыздрашэлӏэж хьэмым и тетщ Токъубайхэ Мухьэжир, абы и нэӏэм тету йокӏуэкӏ хьэмрэ гуэдзымрэ гъэкъэбзэнри, гъэгъущынри, цӏыхухэм яӏэрыгъэхьэнри. Жылапхъэ нэхъыфӏхэр къыхэхынри мыбдеж дыдэм щызэфӏах зэманым декӏу техникэхэр я ӏэпэгъуу. Бжьыхьэсэ гуэдзу гектарищэм нэс япхъыну къапэщытщи, абы и жылапхъэми нэхъ хуосакъхэ. Лэжьыгъэр ӏутхыжауэ, дгъэкъэбза дгъэхьэзырауэ цӏыхухэм ящтэ, хуэныкъуэхэр къокӏуэ, нэгъуэщӏ районхэр къокӏуэ, мысту къэкӏуар Зеленчук къикӏа хуэдэу цӏыхухэр я гузэвэгъуэ дыдогъэкӏ щыгъуи. Сыт нэхъыбэу щӏащэхур? Щӏащэхур иджыпсту былым джэдкъазу нэхъ зратащи, куэду ящтэ, сэ сщӏэрэ. Нэхъ ипэ илъэсхэм нэхърэ нэхъ куэду хуэныкъуэ хъуа цӏыхухэр апхуэдэу щытщ. Дэри зэрыхъукӏэ защӏыдогъакъуэ. И фӏагъкӏэ дауэ щыт-тӏэ мы гъэм фи лэжьыгъэр? Ар и фӏагъыр зыкӏэ нэхъ зэзыгъэзахуэр щэхуакӏуэращи, ягу ирохь. Фӏыуэ жаӏэ, дэри абы жаӏэкӏэ дэри дрогуфӏэ хъуну ди ӏуэхур. Зэман дапщэ хъуа къызэрефхьэлӏэжрэ мыр? Мазэ хъуа. Дэ дыбэлэрыгъакъым, дэ ди техникэ диӏэж, дэ ди цӏыху, дэ ди руководителхэр абыкӏэ бэлэрыгъкъым. И зэман зэщӏэткъуэжауэ мазэ хъуауэ мис мыпхуэдэу дгъэкъэбзауэ ди ӏуэху зыдохуэ. Хъызмэтым хисэр нартыху гъуэжьырщ, аращ нэхъыбэу цӏыхухэр зыщӏэупщӏэр, ӏэщӏэвыщӏэхэмкӏи джэдкъазхэмкӏи нэхъ къыуати зыщӏэлъыр. Илъэс куэдкӏэ зэпыту, гугъуехьи пылъу абы и жылапхъэр къыщащэхуу щытащ хамэ къэралхэм, мэкъумэшыщӏэхэр ирогушхуэр мы гъэм хаса нартыхур Урысейм щащӏа жылапхъэу зэрыщытым. Нартыхущхьэхэм я теплъэкӏи, хьэдзэхэм я инагъымкӏи фӏагъ нэс иӏэщ, и бэвагъри абы къыкӏэрымыхунуи мэгугъэхэр. Ещэр Муминат, Жыгуэтэнхэ Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и унафэщӏ Темрезов Рэшид тхьэмахуэ кӏуам екӏуэкӏа республикэ егъэджакӏуэ конференцым хэтащ. Абы къекӏуэлӏат цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ къулыкъущӏапӏэу хэгъуэгум итым я унафэщӏхэр. Къыщыпсалъэми жиӏащ педагогым и ӏуэху зехьэкӏэм, жылагъуэхэм я гъащӏэри я къэкӏуэну псэукӏэри псомкӏи зэрелъытар. Къыхигъэщащ игъащӏэми егъэджакӏуэм пщӏэ зэриӏэр. Къэрал нагъыщэхэмкӏэ я цӏэ ириӏуащ образованием телэжьыхьхэм къахэжаныкӏахэм. Егъэджакӏуэхэм зыхуагъазэу къэпсэлъащ Урысей Федерацэм и Федерацэм и Советым и депутат Къэзанокъуэ Кърым, ди республикэм и федеральнэ инспектор нэхъыщхьэ Дральщиков Игорь, парламентым и спикерым и къуэдзэ Смакуев Дагир сымэ. Мы конференцыр хуэхъуащ пэщӏэдзэ сентябрым изми, къэралым и президент Путин и унафэкӏэ егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ я илъэсу ягъэувами. Аращи, пщэдей дэкӏмэ, Урысей Федерацэм ит еджапӏэхэм зэӏуахыж я бжэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым ит еджапӏэ къэси дэтхэнэми иӏэжщ езым и тхыдэ гъуэгу. Егъэджакӏуэ лъэщ куэдым, еджакӏуэфӏ къыщӏэкӏахэм ягъэдэхауэ. Еджапӏэ тхыдэхэм я напэкӏуэцӏхэм ящыщ зы къыщызэрагъэзэкӏыжащ, щриплъэжащ Ботэщей курыт еджапӏэм и деж. Сентябрым и зым хабзэ зэрыхъуауэ еджапӏэ пщӏантӏэхэм къыдэувэжынущ уэзджынэ макъри, сабийхэм я зэрызехьэри, егъэджэныгъэ ӏуэхум пыщӏа лэжьыгъэшхуэри. Нобэ мыбдеж дэтщ педагогикэ лэжьыгъэм я ветеранхэу пщӏэшхуэ зиӏэ Брат Фатихьрэ Шыбзыхъуэ Алимырзэрэ. А тӏур егъэджакӏуэу, директору, завучу илъэс плӏыщӏ-плӏыщӏ здрахьэкӏа я еджапӏэм ди лъэӏукӏэ къеблэгъащ я гукъэкӏыжхэм дыхагъэдэӏуэну, къуажэри областри зэрыгушхуэу щыта я егъэджакӏуэ гъэщӏэгъуэнхэм я гугъу къытхуащӏыну. Я цӏэр жысӏэмэ. Хьэткъуэ Амин, Щакӏуэ Мэртаз, мыдкӏэ абыхэм къакӏэлъыкӏуэу Тамэ Алий, Мухьэдин, Сарэ. Мэртаз Шабратович адыгэбзэкӏэ куэдрэ дригъэджа. Хуабжьу цӏыху ӏущт ахэр. Марья Васильевна Снегирева, Анна Сергеевна, еханэ классхэм ирей урысыбзэкӏэ дригъэджа ахэм къинэмыщӏауэ Маршанукова Нина Алиевна, Псэукӏэ-Дахэ щыщ. Абы и щхьэгъусэ Хьэсэнбий Тотылстанович. Абы къинэмыщӏауэ и шынэхъыщӏэ Махамедбий Тотылстанович Астэжьхэ я щӏалэхэу. Къуажэ къэс еджагъэшхуэ, тхакӏуэ, усакӏуэ къыдэкӏащи, ахэмкӏэ догушхуэ, ахэр зи фӏыщӏэр мис а зи цӏэ къитӏуа егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэхэращ, жаӏэ мы нэхъыжьыфӏхэм. Мэртаз Шабратович еханэ, ебланэ классым хэсхэр зэхуишэсурэ ӏэджи къыджиӏэт дунейм и зэхэтыкӏэр, уафэм и щӏыкӏэр. Еджагъэшхуэ зи гугъу пщӏахэм абы уи къуэшхэр яхэтхэ, космосым Гагарин зыгъэлъэта щӏалэри, иджысту Путин и администрацэм щылажьэ щӏалэри братхэр псалъэм папщӏэ. Еджапӏэр зэрыеджапӏэфӏу щытам и щыхьэтщ ауэдэ. Уэрей арамэ. Абы Браткъуэ китайбзэр уэрсэру ицӏыхуу яхэтщ. Режиссёр-щэ? Режиссёр. Кинорежиссёр ар Аббас тхьэмыщкӏэ и внук. Къуажэ еджапӏэм и директору щытахэри фӏы дыдэу ящӏэж икӏи ахэм ябгъэдэлъа ӏуэху зехьэкӏэ гъэщӏэгъуэныщэр нобэми я гум илъщ. Къалмыкъ Юрэ сымэ я адэ Хьэмзэт директору ди деж. Айсович. Дэ соцӏыхуж ар. Куэшхьэблэ щыщ Борэныкъуэ Хъызыр жоуэ директору диӏа. Хызир Мусович. Уэзир и цӏэри, Уэзир и цӏэри жысӏэнут, ари дэ мыбдежым лэжьэн мыбдейм щыщӏидзэри хуэмурэ, ну, мыбдейми тӏэкӏурэ лэжьа, ауэ нэхъыбэу Куэшхьэблэ дей здэлэжьар. Мыр завучкӏэ Етӏысэхыгъуэ димыӏэу, етӏысэхыгъуэ димыӏэу. Мыр щащӏым, щаухуэм удиректора? Сэ сыдиректора. Школ зэращӏари зи фӏыщӏэр Аргун Аубэчыррэ Темыр Умаррэ. Махуэ бжыгъэщ къэнэжар республикэм и илъэсищэр игъэлъэпӏэным. Абы къыхэкӏыу игъуэу щытщ нобэ зи цӏэ къраӏуа егъэджакӏуэшхуэхэм я фэеплъым иджыри зэ щхьэщэ хуэтщӏыну, областым иджы республикэ статус зиӏэ хъуа Къэрэшей-Шэрджэсым Ехъулӏэныгъэ къыхуэзыхьа гуащӏэрылажьэхэми щӏэныгъэрылажьэхэми я цӏэ фӏыкӏэ жезыгъэӏа Ботэщей егъэджакӏуэхэми я фӏыщӏэ куэду зэрыхэлъыр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Дагъыстаным и къалащхьэ Мэхъэчкъалэ щекӏуэкӏащ Равразием и макъ жыхуиӏэ урысейпсо телевизионнэ фестиваль убгъуа. Жюрим и тхьэмадэу щытащ ВГТРК-м унафэщӏым и къуэдзэ Сабитов Рифатрэ Дагъыстан Республикэм и хъыбарыбэ ӏэмалхэм япыщӏа къэрал къулыкъущӏэ цӏэрыӏуэхэмрэ. Жюрим щӏаплъыкӏащ зэрыкъэралу кърахьэлӏа телевизионнэ, радио нэтыну щиплӏрэ щэщӏрэ зырэ. Лэжьыгъэхэр яшу ди республикэм къыбгъэдэкӏыу Дагъыстаным щыӏащ ди ГТРК-м и унафэщӏ Казиевэ Светланэ, Лъэпкъ редакцэхэм я унафэщӏ Кушпэ Маринэ, Къэрэшей редакцэм и редактор нэхъыщхьэ Джанкезовэ Мединэ жоуэ. Ди телевидением и нэтынхэр псоми зэращӏэщи, республикэм щыпсэу лъэпкъитхум я бзэкӏэ догъэхьэзыр, урысыбзэкӏэ, къэрэшеибзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, абазэбзэкӏэ, нэгъуеибзэкӏэ. Атӏэ, апхуэдэ зэпеуэныгъэшхуэ щыӏэну къыщыджаӏэм, ди нэтын нэхъыфӏхэм я нэхъыфӏ дыдэр къыхэтхри, программитху едгъэхьат. Ахэр зытеухуар лъэпкъыбзэхэр, щэнхабзэр, хабзэхэр хъумэнырат, егъэфӏэкӏуэныр. Уегупсысмэ, дэ ди нэтынхэр нэхъыбэу зытедухуэри дызыхущӏэкъури аращи, сытми къыхэтхыну гугъутэкъым уегупсысмэ. Арати, едгъэхьа программитхум ящыщу тӏум саугъэт къыхуагъэфэщащ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, тӏури адыгэбзэкӏэ дгъэхьэзыра нэтынщ, тӏури здытетхар Али-Бэрдыкъуэ къуажэм и дежщ. Мо нэхъ убгъуауэ программэхэм я цӏэ къипӏуэкъэ? Саугъэт зыхуагъэфэщам ящыщ тӏум язым ар адыгэхэм я нэщэнэхэр жыхуиӏэр арати, ар зытеухуар Хьэкъундыкъуей дэс къуажэдэсхэм, пщӏэрэ щӏыхьрэ зиӏэ нэхъыжьыфӏхэм я гукъэкӏыжхэм, мыдэ псы ӏуфэм ӏусхыу дахэ дыдэу мо теплъэ яӏэу. Апхуэдэ апхуэдэ нэтын. Ар хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэн хъури, ар конкурсым хэмыту уегупсысмэ, саугъэт кърата. Ар къыдэзытар хэхауэ. Ар къыдэзытар Дагъыстаным я отдел информации жиӏэрэ мис мы дэ ди министерствэхэм ящыщу апхуэдэм къытхуагъэфэща. Етӏуанэ программэри, тӏэ зэрыжысӏауэ, Али-Бэрдыкъуэ деж щытетхащ. Ар зытеухуар Хутэ Аслъэн мыдэ и пщӏантӏэм и гъунэгъуу яхуиухуа сабий джэгупӏэм, тӏэ нэтынми и цӏэр сабийхэм я нэгу зыужьыпӏэ жиӏэрэ. Гуапэ мыхъуу къанэркъым ди телекомпанием икӏыу яша программэхэм щыщу саугъэт хэхахэр ди адыгэ редакцэм къызэрихьар. Цӏыхубэ нэщэнэхэм теухуауэ Ещэр Муминат триха нэтынымрэ сабийхэмрэ ныбжьыщӏэхэмрэ папщӏэ жыхуиӏэ номинацэмкӏэ япэ увыпӏэр къэзыхьа Кушпэ Маринэ ищӏа нэтыныр жэу. Программитӏми елэжьар ди редакцэм и режиссёр Сидакъ Иринэщ. Нэтынхэр тезыхар операторхэр Ашыбокъуэ Мухьэмэдрэ Урым Ислъамрэщ. Дагъыстаным къикӏа саугъэтхэмрэ фӏыщӏэ тхылъхэмрэ программэхэм елэжьа Кушпэ Маринэ, Ещэр Муминат, Сидакъ Иринэ сымэ яритыжащ директор Казиевэ Светланэ икӏи яхъуэхъуащ текӏуэныгъэ къэзыхьахэм дяпэкӏи я ехъулӏэныгъэхэм иджыри пащэну. Къармэ Заремэ, Босланэ Валерий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу Гии и Рация «Песчаная сказка». Код города 87937 296 58. Категория 0+. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства. Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства. Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Теберлиге дери газ быргыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социалдык маанилиги болгон мекандардын курулушу башталат. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Игъащӏэкӏэ Урысейм и деж дыщызэкъуэту фӏэщыгъэцӏэ лъагэр иӏэу июлым и кӏэ махуэхэм Черкесск и хытӏыгу щхъуантӏэм и деж зэхэтат фестиваль ин. Урысейпсо мыхьэнэ иӏэу щӏэнхабзэмкӏэ хэгъуэгу министерствэхэм зэхашам зэпеуэныгъэм СКФО ЮФО хэгъуэгухэм хыхьэ республикэм и артистхэр куэду къекӏуэлӏат. Ар ӏуэхум къыхэплъытэмэ, нэхъри лъагэ мэхъу Хьэбэз районым и художественнэ гупхэм абдеж къыщахьа текӏуэныгъэхэр, къыхуагъэфэща саугъэт лъапӏэхэр. Фестивалым и даущышхуэм Псыжь псыхъуэр къигъэдаӏуэрт, ахэм къахэщу псэм нэхъ ехуэбылӏэу адыгэ тхьэкӏумэм къыхиубыдыкӏт ди ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм я ӏэпэм къыпыкӏ шыкӏэпшынэ зэщӏэжьыуэхэр. Районым икӏа щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм псоми яхуищӏа фӏыщӏэ псалъэмкӏэ къыщӏидзащ ахэм я унафэщӏ Даур Аннэ икӏи зэпеуэм щагъэлъэгъуами, япэ увыпӏэхэр къызэрыхуагъэфэщами и гугъу къытхуищӏащ. Фестиваль фольклора ярмарка талантов жэуэ илъэс къэс йокӏуэкӏ. Илъэс къэси дызэрыхэтыным дыпылъщ. Мы гъэм нэхъ масштабну, мы республиканскэу ар уже межрегиональнэу ящӏа. Адыгэ жьэгу, адыгэ пщӏантӏэ дгъува. Ди пщӏантӏэм лъэныкъуэ зырызкӏэ зэхэхауэ щыта. Зы лъэныкъуэр цӏыхубзым и лъэныкъуэу, зы лъэныкъуэр цӏыхухъум и лъэныкъуэу щытт. И кум адыгэ шхыныгъуэхэр ӏэнэ хъурей цӏыкӏухэм тету, ди шхыныгъуэ хъуар зэуэ тету дгъува. Выставкэм дыщэидэр телът, бгырыпххэр. Ди пщӏантӏэр зэрыадыгэ пщӏантӏэр къызэрыплъагъурт, жьантӏэм къыдэлыдыкӏыу адыгэ ныпыр щытт. И пэм де шыкӏэпшынэ оркестр щыст, сабийхэр еуэу, ар яфӏэгъэщӏэгъуэну гупыр хэт блэкӏми къыблэкӏыжми къэувыӏэу. Жюрир къыдэхьэщ, ди обрядми къеплъщ, ди выставкэми къеплъри, Япэ увыпӏитӏ иӏэти абдей зы, ну, выставкэм щхьэкӏэ, нэхъыфӏ выставкэм щхьэ, и обрядым щхьэкӏэ жоуэ щытти, тӏури дэ къэтхьа. Атӏэ, адыгэ нысашэм и зы ӏыхьэ ягъэлъэгъуэн хуейти, сыт нэхъ гъэщӏэгъуэн ар зыщӏар, сыт щӏэщыгъуэу хэлъа? Дыкъэзымылъэгъуахэмкӏэ хуабжьу гъэщӏэгъуэнт джэгуакӏуэр ипэ иту, пшынауэхэр абы къыбгъэдэту, лъэпкъ санджакъхэр яӏыгъыу, ажэгъафэм и хьэгъуэлӏыгъуэ санджакъри иӏыгъыу джэгуу, хъерри махъэри къапех жыхуиӏэм хуэдэу нысэр кърашэжьауэ къызэрашэр плъагъуныр ар дэркӏи гушхуэныгъэт къекӏуэлӏахэм къинэмыщӏауэ. Дэшхуэм къыхэщӏыкӏа гуащэр ипэ иту дашэ нысащӏэ, атӏэ сыт хабзэ адэкӏэ пыщӏар нысэишэм? Нысэпежьэр ящӏа нэужькӏэ абы къикӏыр ара нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ я зэхуакум дэлъын хуей пщӏэм нысащӏэр ауэ сытми къэхь жэуэ пщӏантӏэм къызэрыдамышэр, хуитыныгъэ иӏэу нэхъыжьхэм хуит къащӏауэ къызэрыдашэн хуейр абы къегъэлъагъуэ а ӏыхьэ цӏыкӏум. А нысэкӏэрытхэри ауэ сытми къыхахтэкъым. Ари сабий игъуэтагъыхыу, ахэри нысащӏэ фӏыуэ, арэзыуэ, нысащӏэ цӏыкӏухэм ещхь хъуащэрэт жэуэ къыхахт. Адыгэм сыт хуэдэ ӏэмал имыӏэ имыщӏами, псоми мыхьэнэ иӏэт. Абы нысэр блыным кӏэрагъэува нэужькӏэ ӏурыцӏэлыр ящӏырт. Дахэм къинэмыщӏауэ гъэсэныгъэ ӏэмал зэрыхэлъыр ахэм псоми. Узыхуигъа куэду, куэду хэухуэныхьауэ хэтщ ар къыхыумылъагъукӏыныр, ар адыгэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏа ды ӏэфӏагъэхэм, уасэ зимыӏэхэм ящыщу къыдокӏуэкӏыр. Адыгэм къигъэщӏа хабзэ дахащэхэр куэду къызыхэщыр щэнхабзэращ. Абы и адыгэ лэжьакӏуэхэр утыку щихьэкӏэ текӏуэныгъэхэмрэ саугъэтхэмрэ къахь зэпытщ, абыи къеӏуатэр ди хабзэхэр дахагъкӏэ, купщӏэшхуэ зэрыхэлъымкӏэ псом яйми япщэ зэрыкӏуэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы мазэм Пятигорск и деж щекӏуэкӏащ Машук 1930 илъэсым щӏалэгъуалэ форумыр. Мы гъэр иуващ къэралпсо къэухьым Урысейм и хэгъуэгу ищӏрэ хым къикӏа лӏыкӏуэхэм я гъусащ Донецк, Луганск республикэм къарыкӏахэри. Урысейм и цӏыхубэхэм я щӏэнхабзэ лъэужьым теухуа илъэсым хуэгъэзауэ щытащ мыгъэрей зэхыхьэр къыщызэӏуахым щыӏащ Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и депутатхэр, лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ федеральнэ агентствэм и унафэщӏыр, СКФО-м хиубыдэ республикэхэм я ӏэтащхьэхэр. Мы форумым и къалэн нэхъыщхьэр цӏыхухэр зэлъыкъуэувэн, цӏыхубэхэм. Лъэпкъхэм я зэныбжьэгъугъэр гъэбыдэн, дин зэхуэмыдэхэр зезыхьэхэм я кум зэгурыӏуэныгъэ дэлъын ӏуэхугъуэ мыхьэнэшхуэ зиӏэхэращ. Цӏыху миным щӏигъу къыздекӏуэлӏа зэӏущӏэшхуэм хэтащ Хьэбэз РДК-м и щэнхабзэ лэжьакӏуэхэри. Машук фестивалыр Северокавказскэу щытати, мы гъэм всероссийский статус иӏэ хъуа. Абым зы махуэр хэхауэ День СКФО жоуэ и цӏэу щытти, абым республикэр, дэ ди республикэм и представителу дэ дыкӏуа. Дэ представлять дыщӏа Черкесием цӏыхубэ ансамбль Черкесиер дыкӏуа уэрэд тша уэрэдыр бзитхукӏэ жытӏа. А бзитхукӏэ жыфӏэ уэрэд дахэр. А бзитхукӏэ жытӏа уэрэдыра. Адыгэбзэ, абазэбзэ, къэрэшеибзэ, нэгъуеибзэ икӏэм урысыбзэкӏэ доухыж. Хуабжьу ягу дрихьа, яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа ди уэрэдри аращи, иджыри тӏорэ драгъэблэгъэжа, августым тедгъэзэжынущ иджыри. Республикэ зэрыпсоуэ къапщтэмэ, Абы икӏыу кӏуар зы къэрэшей хъыджэбз цӏыкӏурэ дэ ди цӏыхубэ ансамблымрэ. Тхьэмахуэ кӏуам Ботэщей къуажэм деж къыщапщытэжащ гъэмахуэ псом Хьэбэз куейм щекӏуэкӏа лъэтопымкӏэ чемпионат зэӏухам нэхъыфӏ дыдэ щыхъуахэр. Зэрыдунейуэ зэщӏэлъэса спорт джэгукӏэ лӏэужьыгъуэм зэришэлӏахэм яхуэзащ ди тезэх гупри. Лъэтоп джэгукӏэм и гъэмахуэ чемпионатыр Хьэбэз куейм и спорт къудамэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ илъэс ещанэ хъуауэ йокӏуэкӏ. Район жылагъуэхэм лъэтопым зыщегъэужьын, къэгъэщӏэрэщӏэжын мурадыр яӏэу зэхаублами, мы илъэсым ар хэгъуэгу чемпионат хъуауэ плъытэ хъунущ. Гуп пщыкӏущым зэдэджэгун ирагъэжьати, ар пщыкӏухым зэрынэхьэсащ. Гупипщӏыр Хьэбэз куейм щыщ, плӏыр Абазэ районым къигъэуващ. Мы гъэм щӏэуэ къахэхъуащ Къэрэшей, Адыгэ-Хьэблэ районхэм къикӏа гуп къыхэхахэр. Гупым хэтхэр дызэресауэ псори зы ныбжьым иту щыткъым. Ар фӏагъ нэс къызэрихьыным хуэдэу гупсысэ хэха иӏэу ягъэпсащ. Взрослэхэра джэгур, ауэ ди положением именно итха зы командэ джэгу командэм именно къуажэм щыщу игрокхэр къуажэм щыщу джэгун хуей. И абы пэмыщӏыжауэ нэхъыщӏэу Игрокищ хэтын хуей заявкэм апхуэдэу иратхэну ну регламенткӏэ тщӏа службэмэ ди щӏэблэр къэтӏэтыну тхуей, ну нэхъыжьхэм дэплъейуэрэ къэтӏэтыну тхуейуэра. Джэгугъуэхэр екӏуэкӏащ мазищым щӏигъукӏэ, абы зэхьэзэхуэр нэхъри гъэщӏэгъуэн ищӏащ, махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу текӏуэныгъэм хуэпабгъэхэу, я зэхуэзэхэм пщтырагъ ин хэлъым лъэтоп губгъуэр къигъэплърэ жыпӏэу зэныкъуэкъуахэщ. Воскресенье къэс дыкъызэхуэзурэ къахуэмыгъэсыжу жыхуиӏэм хуэдэу апхуэдэу дджэгуа. Хуабжьу пользэ куэд хэлъу къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ нэхъыжьхэр мэджэгу, нэхъыщӏэхэр къокӏуэри йоплъ, нэхъыжьхэм ядоплъей, хуабжьу щапхъэ дахуэхъункӏэ солъытэ нэхъыжьхэм жиӏэу. Нобэ Ботэщей и лъэтоп губгъуэм щызэхэтащ чемпионатым и джэгугъуэ нэхъыщхьэхэр. Бжьыпэр иубыдащ Инжыдж-Кӏыкӏун къуажэм и гуп къыхэхам, зэӏэпах кубокри ӏэрылъхьэ хуэхъуащ. Етӏуанэ хъуащ Хьэбэз къуажэм и джэгуакӏуэхэр. Ещанэ увыпӏэр лъысащ Псэукӏэ Дахэм и гупым. Пашэныгъэр къэзыхьахэм яхэт Сеикъуэхэ Валерэ къыжиӏащ текӏуэныгъэм гъэмахуэ псом зэрыхущӏэкъуар, ауэ япэ увыпӏэр къахьыну иужьрей дакъикъэхэм нэсыху я фӏэщ хъуакъым. Ди гупым зэмыщхьу куэд хэтщ. Зыр сэ, например, учителу солажьэ, изогъаджэ, водитель къытхэтщ, электрик къытхэтщ, сэ сщӏэрэ хэт жыпӏэн, студентхэр, школьникхэр къытхэтщ. Дыздэджэгуар къуажэ Псэукӏэ Дахэ жыхуаӏэра, 2:0 датекӏуа финалым. Ничьяуэ дыджэгуатэмэ, Псэукӏэ Дахэм первэ къахьт как разу. Обязательно дытекӏуэн хуейти, дытекӏуэфа. Текӏуэныгъэр къэзыхьа гупхэм ӏэрылъхьэ хуащӏащ ахъшэ фӏыщӏапщӏэхэри, абы къыдэкӏуэу щхьэхуэу къыхагъэщащ джэгугъуэхэм къыхэжаныкӏахэмрэ къыхэлыдыкӏахэмрэ, номинаципщӏкӏэ зэщхьэщыхуауэ щытхъу тхылъхэмрэ медалхэмкӏи ягъэгуфӏащ. Апхуэдэу чемпионатым и джэгуакӏуэ нэхъыфӏ дыдэу ябжащ Тхьэкъуахъуэхэ Эльдар. Еплъахэм хуабжьу ягу нэсауэ къыхагъэщащ Куэшхьэблэ къуажэм и ветеранхэм я гупыр. Мыпхуэдэ чемпионат убгъуахэр уи къару закъуэкӏэ пщӏыныр ӏуэху псынщӏэтэкъыми, къызэгъэпэщакӏуэхэм зыкъыщӏагъэкъуащ Хьэбэз район администрацэми хьэрычэтыщӏэ, хыхьэхэкӏ зиӏэ Шыбзыхъуэ Муси. Пӏалъэ кӏэщӏкӏэ хэгъуэгум ис джэгуакӏуэхэр зэзышэлӏа чемпионатым адэкӏи гъащӏэ иӏэнущ икӏи гъэмахуэ къэси лъэтопымкӏэ нэхъыфӏ дыдэ хъунум щӏэбэнынущ джэгуакӏуэ щэ бжыгъэ. Ещар Муминат, Кушпэ Маринэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус 2%-2-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 7 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 3-3-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 7 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 2%-2-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 2-2-рэ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 2%-1-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 2-2-рэ хуабэу иӏыгъынущ.